I, garoto, stá atento. La ruoda de la comida. Tenemos eiqui al centro l'auga, l'azeite, la margarina. Apuis, las cousas son feitas cun leite. L queijo, ls diautes i l leite, claro. Apuis, tenemos ls uobos, l peixe i l frango. L frango i chicha branca, yá sabes. Apuis, ls freijones, ls chícharos i ls garbanços. L pan, las patatas, la massa, l'arroç, ah, i l sparguete. Apuis, las hortaliças, ls brócolos, las cenouras, las beças i ls nabos. Yá me chamórun muita beç nabo, mas you nun me amporto. Pa acabar, la fruita, la maçana, la pera i l morango. I hai muitas, muitas mais. Mas ten cuidado cun las doçuras. Nun comas todo dua beç. Sabes que cun la boca chena nun falas bien mirandés.